bakar ikan teman-teman ya. Ikan temang nih super ya. Ikan laut Pelabuhan Ratu nih. Mantap. Resep bumbunya teman-teman ya. Mantap. Oh, bumbunya juga pakai batu akik. Oh, batu akik. Di bumbuan teman-teman ya ikannya. Diangkuk. Di bumbuan. Lagi ngupas bawangnya teman-teman ya, buat sambal teman-teman. Buang deh teman-teman ya. Setelan muncrut ya. Masih pedas ya. Yang itu. Ini mantapnya ini nih, Wak. Roy ya. Sambal goang. Mantap. Hanut. Terong hanut, sambal hanut, sangu hanut, Kopi titis ini. apa? Bisa. Ini namanya Mak Oco. Mantap. Kicau, himar kicau. Mak Cucu. Terongnya. Ya itu buktinya. Sukaan saya terong nih. Kau mau terong munda, Pak. Terong janda ya. Terong komunitas. Sambalnya luar binasa. Sambalnya nendang, Wak. Nendang mantap pedas. Itu dipotong pilihan sendiri.